The Regina Caeli, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. The Son whom you merited to bear Alleluia. has risen as he said. Alleluia. Pray for us to God. Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary. Alleluia. For the Lord has truly risen. Alleluia. Let us pray. O God, who through the resurrection of your Son Jesus Christ gave rejoicing to the whole world, grant, we pray, that through his mother, the Virgin Mary, we may obtain the joy of everlasting life, through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please kneel for the Jubilee prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Mayapayabak po, ing magmisa tamo po, Ireverendo Padre Elmer D. Magat. I Kristo, antimoing balu tamo, king pangasubli ng mebye, ene mate kapilanman. Alaneng upaya keya, ing kamatayan. Alleluia. King lagyuna ning ipa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo mantabeya ke kayo. At kaya ka, antimorin. Kaluguran kong kapatid kang Kristo, sisyantala at aminan din kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Aminan ko, King Diyos, mapamakalulu at kaya kayo kapatid, imi kasala ko, bina king pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king maya pasukat ko sanang tepat. Kasalanan kong mabayat, uli nito, ipanigapo ko kang nuwa na Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel, ampon banal, at kaya kayo kapatid, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, Ginoo tamo. ing Diyos sa mayupayang tutupa kaluluwa na katamo, at king pangapatawad da ring kasalanan tamo, idala na katas sana king biye alangangga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. manalangin tamo. O mapamakalulong ipami, ikaming mangangas maus ipakeka, iganap mo sana karing pusumi, ing diwa ning pangayampun mi antimong anak mo. Bakaming mga intulid lungob, king kayarian, ape nga kumong pagkalub ke kami. Itiyadwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye ampon magari kambemu, king kametunganing banal Espiritu, Dios manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning dapat daring apostol. Kabulos dari Pedro at Juan, igbalik lo karing karelang kayabe, at beli tara karelo, ing sinabi daring pamuntok daring pari at ding makatwa na ning balen. Inyang dimdam dayti, ngarangan menalangin king Diyos. O Ginoo, at miglalang king banwa at yato, at king dagat, king sablang at yukareti. Ika ing migsalita, king kapamilatanan ning talasuyo mong itawid, ama katwami. Inya nga nang sinabi lalam ng agkat ning banal na Espiritu. Ba't ding bansa, maliswaslo, ba't ding memalen, mitatangkalang alang parasan. Dingari keti king yato, magsadyalo, at ding pamuntok, may pupulong lo, laban king Ginoo, at king pinili no. At itipin, ing mapapalyari. Kaya ni mismo Jerusalem, Herodes, ampon ni Pilato, may kipulong la karing pagano, at karing memalen na ning Israel, laban kang Jesus, ing banal mong talasuyo, at kekang pinili. Misan metong lang dinapat king sablang bage, aking upaya mo at kaburian, malambat mo ng birian marapat. Ngeni o Ginoo, pansingan mo ing babalara ke kami,
at sopan mo kami. Ikaming talasuyo mo, ban asabi ming mitmong tetagan, alub ingkekang amano. Igong me inggamat mo, ban pakayap at paltokang makapagmulalang bage, at milagro king lagyo ng Jesus, ing banal mong talasuyo. Kaya rirang menalangin, minugun niya ing bale, anong nula makatipon. At mikat langan king banal ay espiritu, at megumpisalang migsalitang mitmong tetagan alub, king amano na ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Mapalad larik sablang mansag tong King Ginoo. Mapalad la ring sablang magsantong King Ginoo. Banding bansang revolusyon ng isipan da, nanong kapupuntalana nin tatangkara. Ari keting yato, abeyabela, at emayap ing burira. Karelang mamuntukan, may pupulong lang, ing ginuyang burirang labanan, at ingaring pinili na. Ngara, patluran tamong upayara, atay na payalibin pa karela. Mapalad la ring sablang magsantong King Ginoo. Ing Ginoo naman, karin banwa, kintrono na makaluklukya, kalya na lamo king gagawan dam, kimwana, sasabyan na lang, tumakot la kimbaksik na. Nga na karela, King Sean, abundok kong banal, ingkakong ari, karingke, likluk. Mapalad la ring sablang magsantong King Ginoo. Nga na naman, ning aring pinili na, kako isalita utos ning Ginoo, ika ingkakong anak, kingaldoy ti, megin tatang mo ko, manyawad ka at tibiya ko lang sablang bansa kaya ka, pati na imabilog ayato, iyabi mo lang kimbandi mo, kingkekang palupalong bakal, kaya kalang pamalwan at kaya kalang pamalbalan anting kuran. Mapalad la ring sablang magsantong King Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. I-Kristo sinublineng mebye at gagawan bayo ing sablang bage. Pakalulu king meto ketawan papakit na. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ing ginumantabeyo kay kayo. At kaya ka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Juan. Di kaya kaya ka o Ginoo. Ating metong lalaki amilagwan Nicodemo, metong yang pariseyo at pamuntok ding Hudyo, misa na bengi, iting lalaki mintaya kang Jesus, ngana kang Jesus, Maestro, balumi king metong kang talataro amenibat king Diyos, uling alang makagawa karing milagrong daraptan mo, subali mo nung mamantabeya kayo ing Diyos. Mekibat siya Jesus,
ing katutuan sa sabyan ko keka. Subali mo nung mibay tiyang pasibayo ing tao, ene akit ing kayarianing Diyos. Kitang ng Nicodemo, makananuyang mibayit pasibayo ing tao nung matuane, makapagbalik yapawari kingatyanang imana, bayang mibayit pasibayo, may kibat siya i Jesus, ing katutuan sa sabyan ko keka. Subali mo nung mibayit siya king danom at king espiritu ing tao, eya makalub king kayarianing Diyos. Ing mibayit king laman, laman niya, at ing mibayit king espiritu, espirituya. Emo pagmulalan ing sinabi ko keka, kailangan kayungan mibayit pasibayo. Tuchupya ing angin king lugal aburina, at daramdaman yu ing biyong na. Dapat eyubalo nung no manibatan at nung no papunta. Makanyan mo naman ing mapapalyari king balang metong amibabayit king espiritu. Ing mayap ng balita ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Good morning po kaya kongan. Metong kareng highlights na ning Easter, yapin ing binyag at metong kareng sign sa gagamitan tamo, yapin ing danom. King English nga na ning apong Ginoo, you must be born again. Dempong kapatid tamo king kasalpantayanan, king waday ni literal. You must be born again. Anya ini Nicodemo, kening panahonay ni metenay mana, makananuyang mibayit pasibayo, makananuyang maging born again, ning metong ataw nga na malyari awaring magbalik king sepopunan at ing apong Ginoo inisplika na kaya ing buri ng sabyan ning born again, pangabayit pasibayo, yapin ing binyag. Anyang mga binyag tamo, mi bayit tamong pasibayo, antimong anak ning Diyos. Mi bayit tamo king danom at king espiritu. Anya nga na ning apong Ginoo ing katutuan sa sabyan ko keka, subali mo nung mi bayit siya king danom at king espiritu ing tao, eya milub king kayariana ning Diyos. Sana po maging tututa mo antimong anak ning Diyos. Anyang may binyag tamo, may pagkalubya kay katamo ing espiritu, at may kumpirmaya inyang may kumpil tamo. Bangkanita, so pa nakatamo niting banal ay espiritu, maging tune anak ning Diyos. King binyag, metong kareng simbolo agagamitan tamo, yapin itang kopyang papasulod karing anak ama binyag, telayang maputi, karangalan na antimong anak ning Diyos. Karangalan tayangan yan. Sana maging tututamo king kakatamong karangalan antimong anak ning Diyos. Talakad tamo po ngeni para king panalangin ding malda.
Ingke katang pakibat, ari ning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Maluguday pa, binamukeng, pepakamalan, at binyeme ang bugtong mong anak. Bang at busana kami, alilan mong pusong biyasang lugod, ding may motming puso, ipanalangin me keka o Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Maligayang Ginoong Yesus, pisanan me ing krus, pinakura ka karin, barakeng kekeng kaligtasan. Sopan mo ke sana magdala aldoldo, kareng ke kaming krus, panalangin me keka o Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Banal na Espiritu, inyang meteya para ke kami king krus si Kristo, binyena ka kimabilog gayato, bampamatulan me, umeka at ituro mo kaya kami ing katutuan at ipakit nung makanano intune lulugod. Ipanalangin me kaya ka o Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Diyos sa mayupayang tutu, metong kimpanga Diyos at lu kimpanga persona, sopan mo rin kaya kami pamuntok, ban apis sa metong da, keka, ipanalangin, mi keka o Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ban, Papa Francisco, ay naus ning Ginoo king kayaryan ng banwa, tumulaya kapilanman king alanganggang bangketi, ning lamesa ning banwa, manalangin tamo king Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kang Papa Francisco, asinuyo king banala kapulungan, kilob ding 12 banwa, ban makasambaya king Diyos kapilanman, king liturhiya karin banwa, manalangin tamo king Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ban ingalang likat ng kapagalan Papa Francisco, ameyayos na muli king Ginoo, mamungan pami sa sametong kapayapan, ang pumpami kalugod, pilatan ding sablang tao, manalangin tamo king Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kang Papa Francisco, ami pasyag kintulanan ning maya pabalita, baning pamamakkalulong Ginoo, abayana na kimpibale-bale tamo karin banwa, manalangin tamo king Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni aduan tamo yung salilitang kapagnasan. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Diyos ay pami, pakiramdaman mo sana ring panalangin mi, uling detingan aduan milakeka, king lagyo ng Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan,
Tinggap miya iting tinape adaraon mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalaning tao. Ban para ke kami magawang tinape ning biye. Mipuri yaing Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginang Diyos ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak kadaraon mi keka, alak kaibat karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuri yaing Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggapla arapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapan sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo. Ki kapuri ang po ni kaligaya ning lagyuna. Ki kasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. O malugod ay pami, tanggapan mula sana reting ayin, ning banal a kapulungan mong magsaya at ngening pigkalub mo ing mipamatulanyang emunano, pagkalam mo naman sana kayo ing bunga ning alanganggang tula, itiadon mi king kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumantabe ake kayo. At kaya ka antimorin, Itasyo laring pusuyo. makatas na laking Ginoo, Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, sukat ampon makakabos, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, lalong-lalo na kaniting panawon, amiyayin niya Kristo ing Paskwami. King kapamilatana, ring anak ning sala, may nga bayitla king biye alanganga, at may nga buklatla ring pasbol ning banwa, karing keka sasalpantaya. Ampat king kamatayana, may ngayatbus kami king sariling kamatayan mi. At king pangasubli ng mebye, mi pasublian kami ngan mebye. Inyasat maglapo king tulang daralana niting Paskwa, ring sablang tao king mabilugayato magsayala. Antimurin ding sablang upaya ampon ang anghel ning banwa, daralitla king ligaya mo, alangtok ng ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Meet mo yaing banwa, ating labwat kingke, kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo, nuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo, Hosana, Hosana, king katas-katasan, nuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo, nuan yang daratang, king lagyu, ning Ginoo.
Ika pining banaloy pa, ika ing sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay pa ni gapumi, itugtugme ng espiritu mo, antimoing titipang ambon, kareting ayin mi, at pabanalan mula. At para kay kami, kawa na lang katawan, ampon daya ning ginuming Hesu Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang loob, dinaw ning biyena, king pamaylasa, ampon kamatayana, kinwane ing tinape, pepasalamata naka at pinuri. Pirasune ing tinape, dinwang naiti karing disipulo na ngana, kwanan iti ikayungan at mangan kayo kaniti, uling iti ya ing katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinuwane ing kalis pasabayo pepasalamata naka at pinuri dinwang naiti karing disipulo na ngana kuanan iti ikayungan at minum kayo kaniti uling iti yaing kalis ning dayaku ing daya ning bayo ampo nalanganggang tipan amibubu para kay kayo at para karing sablang tao ban kanita mi patawaran la ring kasalanan, daptan nyo iti king pamigaganak kayo kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ginukingge kang krus at Pamasubling niya, kinabos mo kami. Ikaing tala pagligtas, ikaing tala pagligtas, ikaing tala pagligtas, niyatu. Inyang ining gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ing kamatayan, ampon, ing pangasubli ng mebye, darawon miyakeka, iting tinape ng biye, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo keka. Ikami ngan sanang misulusulo king katawan ampon daya ng Kristo. Tipunan na kami anting metong ning banal a Espiritu. Ganakan me oy pa ing banal a kapulungan mo a makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugod, kambeda ring ke kaming obispoy Florentino at Pasiano, ring ke kaming pari Inolasco, John Paul, Mark Anthony, ampon ding sablang diakono at sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepaynawa king pihong kapanayan, king pangasubling mebye, king pakalulumo, idala mula, at ding sablang mayang unabye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan, karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kambening nuan a Birhen Maria, induning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na, kambering nuan mong apostol, at ding sablang banal, ami biye-biye, kalugod-lugod keka, king kekaban ding panawon, apurian, ampon apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Hesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena ampon kayo, oy pangmayupayang tutu kagumning banal ay Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman king alanganga. Amen. Amen. Amen.
Mamintu king penabilina ning Ginong Jesus, si kantatayang eni, ing panalangin at tiruna ke katamu. Ipami at banwa, misambanying lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lubmo, ke tisulip antibanwa, ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyam ke kami kingaldo ngeni, amponi patawad mo ke kami ing salami keka, antimo ing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, mangay mo ke paisawul king tuksu, nunay ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami king sablang marok o ipa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning pakalulumo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi, ing panyatang nang mitmong ligayo, ning talapangabos mi i Hesu Kristo. Uling kaya kaying kayarian ating kayupayan, amponing ligaya, manggaman king alangangga. O Diyos, sa ipami, ing ginuming Hesu Kristo, sinabi ng karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiya ko ke kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ing banal a kapulungan mo. Layon meng pamayapan ampon pisan metungan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibye ampon magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo mantabi sana kapilan man ke kayo. At kaya ko antimorin. Ibiya tayang ening waganing kapayapan king metong at metong. Kordero ning Diyos, amilalako. Amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiya mo kaya kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yato, mapaladla ring sablang mayaus king apuna ning kordero. Ginoo, e kumatampang tanggap kaya ka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Di natangyay Jesus at tinalakad ya libutad da. Ing kapayapan manatili kaya kayo. Aleluya.
Manalangin tamo. O maganakang ibami, malugod meng lingusan ing balayan mo, antining pigkaluban meng panibayong biye, karing alang angga mong misteryo. Pagkalub mo naman sana, ing mipaligayan niya keka, king pangasubling miye, king taulingaldo. Itiadwan mi, kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumantabeya kay kayo. At kaya ka, Timorin. Ito kuya ring buntok yu para king masusing bendisyon. Ginubendisyonan ming balang metong kay kamingeni, maging tutuke sana karing penga kumi king binyag, ing isakwil miya isatanas, apani bataning sablang kasalanan, maging tutuke sana king karangalan, uling meging anak mo kami. Bendisyonan mo lang ding mag-birthday ngeni, ding mag-anniversary, ding mag-board exam, at lalong-lalo na ding masakit, pakayapan mo sana king kapamilatanangan, Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya at ding kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.